Tothagoto Buddhore sroddhar gobin bondona gurinei guri, aro mor sikke guru, dikke guru agon, tarareyo mor sosroddha bondona gurinei guri, sroddhaban, sroddhaboti, dayok dayika lok, toma udije mor moitripurno ashirbad gurinei guri, ecche topic-ko hub guruttopurno topic. Sei topic-ko olode Bhogoban Tothagoto Buddhor 32 prokar Mohapurujo sinno hoda. Aja gorong bekkuno tomar gom lagibo. Ek nomboro sinnogan olode Buddho tengo padani song. Huj barele song gurinei pore, hattone gurinei. Iyen otte Bhogoban Buddhor ek nomboro sinno. Di nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho tengo padanit dibe chokro elo. Sei tengo padanit olode mon muro sora sori, gaj baj, Sumeru porbot, hongso, moni, mukto, tar poredi tal padaloi bijon baneye, moyuro phulloi bijon baneye, enikke enikke gurinei aro onek onek sei tengo padano chokrobo bidire sinno elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor di nomboro sinno. Tin nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho tengo murigun dol gurinei lamba elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor tin nomboro sinno. Ser nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho di ado angul, di tengo angul soman elak, aga sijjo gurinei lamba elak. Iyen otte Bhogoban Buddhor ser nomboro sinno. Pach nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho Mahabrahma dokken hangello uju elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor pach nomboro sinno. So nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho ei sattan jinis dol puripunno gurinei elo. Se sattan jinis olode di ado pada, di tengo pada, di bara, aro gottonabo. Ei sattan jinis hengeda aro pulle attong no elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor so nomboro sinno. Sat nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho di ado pada, di tengo pada huji elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor sat nomboro sinno. Atto nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho di ado angul, di tengo angul soman elak, bocche angullo bad gurinei. Iyen otte Bhogoban Buddhor atto nomboro sinno. No nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddhor tengo padani atte somoi soman guri dega jai. Iyen otte Bhogoban Buddhor no nomboro sinno. 10 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddhor heye hechchani ujonye mo gurinei elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor 10 nomboro sinno. 11 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddhor tolo tengo joragun earring-o san dol puripunno gurinei elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor 11 nomboro sinno. 12 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho heyegan birbicche elo, ta heyeganot hajor bijor baji no tai. Iyen otte Bhogoban Buddhor 12 nomboro sinno. 13 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho heyegan, heyegano rongan sona rongo dok elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor 13 nomboro sinno. 14 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho noksobo dulo dulo no elo. Ta noksobo olode heye bidire elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor 14 nomboro sinno. 15 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho heyegan bod gajo sannye digolle padacche sajeye gujeye gurinei mabe mil elo. Iyen otte Bhogoban Buddhor 15 nomboro sinno. 16 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho hangel uju gurinei dibe adu lagot pai. Iyenotte Bhogoban Buddhor 16 nomboro sinno. 17 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho sirettun durine theng song mabe milelo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 17 nomboro sinno. 18 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho pittano hangelo arbo uju guri hatto no elo, bekkan song pit elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 18 nomboro sinno. 19 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho gottonabo pulle hattong nei, ojal nijo nei, hoda hoda somoy deba gojore san gombhir gurinei robo bar oi. Iyenotte Bhogoban Buddhor 19 nomboro sinno. 20 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho gocche para haddo heleyo ta hiyanot goda side jai. Iyenotte Bhogoban Buddhor 20 nomboro sinno. 21 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho sokkun dol elak, el rong jagat oma phulo sanye el rong, olotte rong jagat konnika phulo sanye olotte rong elo, ranga rong jagat bondhu jibok phulo sanye ranga rong elo, dup rong jagat suttara sanye dup rong elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 21 nomboro sinno. 22 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho sogo manikko sogranga guruso dokke rangocche rong elo. Doye moni golok dokke huji elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 22 nomboro sinno. 23 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho sirebo dol guri raj mukut mada dede dokke guri sulani elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 23 nomboro sinno. 24 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddhor hejo jagat ekkan ekkan hej elo, ekkan hejo jagat diyen no elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 24 nomboro sinno. 25 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho hobalano songmoddhe gurinei sona rongo dok guri hej elo. Dhormo hoda hode solat lamba gurinei bar oi. Dhormo hoda hoi purele den pak di bodi thai. Iyenotte Bhogoban Buddhor 25 nomboro sinno. 26 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho gono guri di line-ot 40 dat elak. Ek line-ot huribo, aro ek line-ot huribo. Tole ugure sorbomot 40 dat elak. Iyenotte Bhogoban Buddhor 26 nomboro sinno. 27 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho dattun ekkottun ekko suttara dok dol elak. Iyenotte Bhogoban Buddhor 27 nomboro sinno. 28 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho ta jilannoi nakko, hanani aro hobalan lei pare. Iyenotte Bhogoban Buddhor 28 nomboro sinno. 29 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho Mahabrahma dokken gombhir ro elo. Surobi kurobi pego sanye hansuk ro elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 29 nomboro sinno. 30 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho hanani lamba elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 30 nomboro sinno. 31 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho 40 dat eda lamba aro angor no elo. Iyenotte Bhogoban Buddhor 31 nomboro sinno. 32 nomboro sinnogan olode Bhogoban Buddho dattun hala ranga no elak. Bekkun pon elak, suttara sanye dol elak. Iyenotte Bhogoban Buddhor 32 nomboro sinno.